Kardom karbing long life kelang ratun don. Pinini tum karbing long life team pen Ladak di furong sopi cekoinot labang so dhonsuri constituency ke parlopon jasemet ni hanglang so athoi sidolo labang so ni hanglang so athoi ni tum karbing long life pen ke dunan ko ka thepi ke lalo la nilipi theglong labang so hem line tha labang so hem kelang pen nali tum kupilo ke mathaji dak ke do abang pho bang phi ahemari tum plang pik la puson si nang tum mathaji mate ko pilo nang tum mathaji la sila bang so ahem ke kapre ka hem kailo la dage litum karbi englong nihang ni jang pen lamarjan modern lamarjan kaselam cheng o e har chi along si parjan du na bang phi eltum kaching honna engjir tado be pi alang lia ahem lo alang lia teron hem sinang lilo alang litum dak nang dudet pen penangan ningkan dolo us aser jang bahini dolo alo susu la pen pin susu alang li tadu bp ke penang an lamar jan long che parjan do na bang philo alang li ke honjat pen chenglok kanghon killing chokret akai hut pen chenglok penang an alamar jan along alang li che parjan dun abang philo penang an alang li phan ke sarpi ke hai pasi chini lo la pen jutang jubat nim rokom karbi lamkan penchenglok kisia salong penchenglok jutang jubat penchenglok penangan karbi khai phan isinong me kewan lapen penangan elituma society phan kachirap thedunga bang philo sedame penangan ningkan pen alangli ningkan hini bagdolo alangli so derlo keso bangge pethe thake phere me nai ake solo lake blood cancer puta pulo mate breast cancer puta pulo cancer ke so hello phere me menaya ke solo labang so ke so bangke nangli bang arjona long ini tuma group avia group do pick labang so avi ke kache song a group ta dolo jasemet ilitum kopini chirot pa ak pau pulote isia avi bangke latum sinang che song nun po la si amek ta pamepo sitame la cancer ke so bangke nangli la labang so avi kait tanang che songdun bemar ajar pen ke so kiune pen nang che songdun labang so avi phansi la cancer api bangke chodam detiti la sila soalu tum bangke jasemet ke breast cancer chulang labang so aning long sila bang so cancer ke dodo same penangan first stage second stage fourth la puson angdeng mate first stage jong si long dun lok pulote second stage jong si long lok pulote penangan ke me tum dolo operation pen sidame me ke me tum ta dopiglo sidame isining dug bangela lo alang litum ke non ini tado pipi tum bangke ahem dug pik boy pik amat longle phelangan da chijor lablo chainong chilong anda chijor lablo don rap tangka hang me dim an ke hang lablo lapuson se alang litum kesu celana je phan penangan chesong lo ang bolong ke theding tum handa cm sar tum handa langli ke cherap lapuson kerap johang lo inut bahini tum ta cherap dun lo sidame kesu bang hiring tangra kamasi kesu celana dakiun ac alang li phan ke kapega dim si ke toilok lo doktor bange tame alang li tum tanga mahakavi kadure thedunga masi penangan non mange kisung the dungan pino the maju nili karbing long life kelang rap tungan paklang poning tungla ke pinsu su bang lo arjita mipik baba lo lage pinsu su lo alo su bange non school dunelo lapu ke api lo mate ni tadu apai lo alang li loksi la su ha ciklojon kepen si alang li ke su ap sat pu hai pandalana lo apela usup handala nalang lo nam api loksi gala nalo la hello nili ahem nang paklang ponpo jo la pusong se lang litum harniwang jo lain tha alang litum la akitchen lo purak pa oi pa ai si pu la pusong si la puloksi chisong lo ahem lain tha la hai sulang mong chu biet dim lo ingjin su me jo la pusong si rak poi pai lo yo ki boy det jasemet ke su banga hin tangra masi penangan tangka le long pusidame don raptum pen long pusidame ladak
dawai ke nam injection ke nam ansi apor benangan tangkap phalang no solo samila alang lituma ni wang ke rengji phanda non mange sangda chunamu velo jang thu na chunamu velo piaz rosu na chunamu velo lampin lo non alang lituma kisung mange la sia phi phan lam thi si ar ju sina api komentu bian si la ani bang kisu ani kisu ke jadi halo nikan si ta suselo ke ho nikan si suselo ke te ko solo na li lok lo bo sumar ke la na lok lo ke la na apai pantalo la kong air pantalo ni lok hem ti dam long le pin lo bo ti dam ik long le pin lo ani hem ke kuna nal tu hem pu phuluni na tho phuluni ha kamatu sorong di non lapuge penangana tum chini ne det tahailo athima non mange a looks bang araji project lo lage ka prekailo la kisu labang so hir kang tanga joini lo non mange achu subita velo sorlo pote achu dingle nai ansi araji alira lon ta doji araji ta doji arahita doji ta chu ti heglo polote kopine police kamando tum se chelon stame esining duglo ani bang non bang injection hala cancer la bang so injection kimu cn verlo inkoira pli an nl lo la en lo bolote achuta pu chingju bomji cancer ke so ke laga ron lo achu si chingju ba prang po la se non penangan ke so chilang net pen non bang ke la so state se nang do ko son lo non bang ke jakong pi aprang sora jakong pi klemunilo non mange pu dam pa oi pai puli pokong thi poi pai cholo kardi gormunda romun elo non mange apiong keso patanong son si thek ponong lo sitame alangli phan isi churu nangji alangli lamar janong che parjan du na son si kaita kang nek kang ni pensi lamar janong niltum che parjana prang che parjana pelo ciparjan hut pusta mealang lige la shooting a set long wang lo po de kaita kang ne kang ni penji so mar du manda kaita jibra phun ke sar tu mena chingkira phun penalang li ogreng mi chit huta kaita kang ne kang ni pensi a unit tu mena chingki je than paduji alang lige sit down to earth person la pen chingki me pick sitame halaso aja kong bang la alang li long du pumasi ana kisu pusname kaita ingnek ang kaita aning chiparong si la puson si to sudang de lopo kisu pita donarap lo pu chemathasi e la kisu pita e korlo e mulo pu chemathasi dora pet nang kok po posi kaita kathyang lote pu somar do menjui rablin po la puson si ala pai tum benda chingki je than po la puson si apor bang padam bom lo stamin non bang doktor tum prescription ateng polote lang liga khelusi non all india medical hadaksi em salong sin dam nang po khali de kaprek cancer institute long stame pali nang po lalo nasi ani phanle litum lam the si ni arjuna te non mai ko son lo la bang so kisu ang deng nang lilana ke su pusami tum nang homri nang koklo te man tum karbing long life ke lang ra to nil tum pachini nang koi Aprang si karbing long life abitung tum phan kardom pajir lo nili non ke so bangke nili ningkani sira tiklo jonni nedak difu along si chilang bom lo ongko care puto da de care lo pare enge non bangke kimuta hong ko ra plichipi lo kimo hong ko ra plichipi da phi non bangke yang bong lo mi muchor lo masih ni lita ninga rong lo ko non bangke me ka ba ko nang dang bom son se non bang dang ulo
masa aku doktor apu thulo nang te ang tan le dam rongoi pusa ko ni li phan non bang ke lo nang tok do ni elo ang tan se non ma chelang dam nang pu lo polo amek bang mi det amek bang no anta ang bong lo mi lo manon ma mi cingdang thu bo mi ya lu so hormu ba hala operation hun bang ke la operation arvina operation hun bang ke la bang war nang cholo stame non manga mega lu bang si do kok lang ang phulong along ang kur along se la songa make ot tip tip la se non bang galang li phan akeso ha guwahati kalite delhi ansi toy du nang po la se nil tum karbing long life kelang rata tum phan mate ke theding tum phan council ke chariye tum phan la pen ke cs punon elitum karbi film society punon isi chance ke pinangji anutin phanta to alangli non so derlo sitami non mangke so det pusitami alangli un ange amenaja kongpen bor isi alangli non anda la sonsi nang do bomlo sitami non mangke alangli dilhi dam phan se chi langi phan ilitum bang phaning ke alaga tangkai ilitum pajir dun un ilitum komame artist phan man lo polote khilupen mano te lak pajir dun un pute imena khe imena hijan polote alangli tai ilitum phan ko anone karbi film society phan ke rab na chitu dun ko anone ilitum ke cs along jutang jubat nim rokomben chenglok karbi youth festival long same penangan lapen alangli phan alangli artist son ke ilitum kanghon kang ninsu lapen man peng chipidun serak nang po pen man peng chipivek nang ji ilitum non si ilitum cherap chitu nang ji polo la si ke thege dinga tum phan jasemet ilitum non council chari bomatum anutin MLA jongsi MLA hin pen lage CC bak pidun bada lage CC kalite suri phokep MLA bang prido suri phokep bate mana ke onge anutin da suri inko bak pipa jir dun sonte alangli phan tongsekot alangli phan hat dilhi long stame ilitum toy dun unpo lapen alangli phan stame ilitum chance pinangji second chance ilitum pivek nangji lasi netum karbing long life pen alangli long annang humri nang kok bangke lalo alangli lana ke sus tame lamning ningje dunu ne stame niltum ke thangna tarab dunu ne stame niltum labang so karbing long live news channel pen labang so birta paching dak pen ilitum karbi solang do ratum kanghon kan jin so pen jasemet ke thege ding atum nang cherap nang chitudun po pusining thelo lasi ke jutsi nang le non ko pmss lo ping tung jasemet nang li non labang so ke su pen ke chipa jogji matem non ovigi mi tum phan ko pia message sinang li ping tung jasme ki chugi jun pen chenglok la pen ka cherap ji ap abidi bang ko sono nang li phan aprangsi nili mangkela kerap mate kerap ka chuhang lo solamang se nili than ba prang po ahok lo nili phan doktor dakke un ilu punang tok det pena phi bangke nili along chuhang dam lo mparge lamchak ta nang pidun lo la dag lumba jong emisi joni timung taminang rapon pupulo mparge la langpher mudhoram lekthi banga prek talilo nili ong poklo alang lista minang rabdun populo dasi latum bahini bana ke rabdun le ki ongi ke kali athema lawang so ke ador so idak dowai mokha ke tes mokha ta dor so idak dasi CM MP tum stame nang rabdun sonte mi pari pulo athema ni ta jongsi midun theksa pulote karbeng long karbia khe karbia rat phan ansu se lama jana hin bustami nilita pachanon thulong po lopul heja senili phan mane nangrab tha pajalo nili ma kerap to hanglo halo aholo non ge lang li phan ilitum kanghon gang jin supen anu tin stami sikai sini bustami anu tin akarbi lamarjan ki CS penchenglo Karbi Film Society penchenglo council asor penchenglo anu tin stami alang li phan non alang li kisung thek tik lo non mange athema la bang so meng dang bom lo la se la bang so ame ke pa meji phan pute alang li phanang tan semeli tum toy dun nang po la se miltum alang li lana ke su pustame lamning ji uni pustame miltum alang li pen chingki ji than nang ko la thema niltum news channel ben stame alang li phan la bang so news pang dak pen rata tum nang chitu nang cherap dun ji pusining thelo nonomat ke Karbing Long Life Bikram Tron lapen cameraman Hilson Rongpar